Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi ya. Oke, pagi ini kita teruskan kita punya sesi PDPR untuk tajuk bab 12 ya. Bab 12 ini bab yang terakhir ya. Tajuk di tingkatan 4. Oke, suka cikgu maklumkan di sini tentang kita punya sesi persekolahan ya. Oke, mulai 1 November ini, pelajar-pelajar yang menduduki peperiksaan saja yang dibenarkan turun ke sekolah ya. Periksa apa ini baru masuk fase ke-3. Oke, kalau kita masuk fase 4, oke baru pelajar di tingkatan 4 ya, di tingkatan 4 boleh hadir ke secara apa? Boleh hadirlah ke sekolah bersemuka. Oke, yang pelajar tingkatan 5 ini pun jarang hadir ini secara bergilir ya. Maksudnya kalau dalam kelas itu ada 30 orang, minggu pertama 15 orang hadir, 15 orang itu PDPR. Minggu dia bertukarlah. Hadir itu PDPR, yang PDPR itu pula bersemuka. Jadi prosesnya pun samalah untuk kamu nanti. Ya kalau sesi persekolahan dibenarkan sudahlah untuk yang pelajar bukan SPM. Pemeriksaan ya. Oke, kemudian kita akan bercuti ya pada bulan Desember pada 11 ya. 11 Desember lah. Hari terakhir kita punya sekolah 10 Desember. Kemudian kita akan sekolah semula pada 3 hari bulan Januari. Oke, 3 Januari itu kamu masih tingkatan 4 ya. Insya Allah pada waktu itu mungkin uh, sesi persekolahan akan lebih apa lebih ramai lagi lah pelajar yang akan turun ya. Oke, itu sedikit gambaran lah ya, maksudnya tahun 2022 pun kamu masih di tingkatan 4 ya. Kamu naik tingkatan 5 pada bulan March ya, pada bulan March. Jadi dalam perancangan KPM pada bulan Januari Februari itu, oke, pelajar tingkatan 4 ini akan melaksanakan banyak kerja khusus ya, ataupun kerja amali, utamanya pelajar-pelajar dari kelas aliran sains, fisik, kimia, bio ya. Sebab amali sains ini kita tidak boleh laksanakan secara PDPR ya, kena buat di dalam amal. Oke, jadi dalam tempo Januari sehingga Mac itu lebih kurang 3 bulan lah, ataupun Januari hingga Februari. Oke, pengisian kita punya pembelajaran pengajaran itu lebih kepada kerja khusus lah untuk tingkatan 4 ya, dan juga uh, amali, kerja khusus dan juga amali ya. Begitu juga dengan subjek sains ya, kita ada kerja amali yang kita perlu buat di tingkatan 4 ini, sekurang-kurangnya 2 ya, 2 kerja amali yang kita perlu buat di Mamal, dan kamu perlu sediakan laporan. Oke, tidak boleh dibuat secara menulis laporan saja ya, perlu kita buat amali. Jadi itulah nanti kita akan laksanakan apabila sesi persekolahan secara bersemuka penuh lah ya. Jadi kalau yang tingkatan 5 ini pun masih tidak penuh sebab bergilir. Jadi kalau untuk yang Januari insya Allah penuh sudah nanti ya. Oke, jadi perancangan cikgu untuk sehingga 11 sehingga
10 hari bulan Desember itu kita akan habiskan dulu semua tajuk di tingkatan 4. Oke, jadi bulan sesi persekolahan pada Januari Februari tahun depan, oke, kita akan buat amali lah, dan juga kita akan ulang kaji balik tajuk-tajuk yang mana perlu dijelaskan semula lah ya. Oke, pelajar-pelajar yang tidak jelas dan pelajar-pelajar perlu melengkapkan modul ya, ada modul yang diberikan kepada pelajar perlu kita selesaikan 2 bulan itu ya, kan kita jawab, kita semak. Oke, supaya tajuk-tajuk di tingkatan 4 ini semuanya kita telah belajar lah ya. Oke, jelas ya dengan suara cikgu kan, Usrima Firly. Jelas cikgu. Oke, makasih. Oke, jadi untuk hari ini kita masuk tajuk yang menarik, yaitu penggunaan tenaga nuklir ya. Oke, tingkatan 3 dulu kamu pernah belajar kan tajuk ini? Ingat kah? Tingkatan 3, tenaga nuklir ya, rasanya macam ada tajuknya ya. Oke, tingkatan 3. Ada. Macam ada dia punya pengiran-pengiran gitu. Ya. Oke, jadi di tingkatan 4 kamu belajar semula lagi tajuk ini, tapi dia lebih kepada penggunaan dia lah ya, penggunaan tenaga nuklir ini. Oke. Jadi kalau kita rujuk buku teks, buka surat 254 lah ya, 254 ya. Oke. Lihat slide yang cikgu share ya di komputer kamu ataupun kamu punya gadget. Oke, tenaga nuklir memberikan banyak manfaat pada manusia apabila dijanakan dan dikawal dengan baik ya. Oke, setiap tahun berlaku pertambahan negara yang menggunakan tenaga nuklir ini untuk menjana tenaga ya dalam pelbagai bidang ya. Oke. Pada dikatakan pada tahun ini ya, pada masa kini lebih kurang 30 buah negara ya telah menggunakan tenaga nuklir ini sebagai sumber tenaga di negara mereka ya, antaranya Serikat, Rusia, Prancis ya. Di sini nih baru berapa negara kan ya, Amerika Serikat, Rusia, Prancis ya, Slovakia, Jepun ya. Malaysia terlibat kan di kelas? Malaysia belum lagi ya. Malaysia dia belum terlibat, tetapi kita menjalankan penyelidikan ya tentang penggunaan tenaga ini ya. Jadi kalau katakan negara kita terlibat dengan penggunaan tenaga nuklir ini, maka kita akan nampak seperti inilah, macam corong besar ini. Corong besar ini ada berapa biji di sana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke. Nah, ini adalah reaktor ya. Reaktor nuklir. Ya, sangat besar. Oke, ini merupakan tangki ya. Nah, tangki untuk menyejukkan reaktor tersebut. Ya, di sini ada 8 tangki. Tangki ini berisi dengan air. Oke. Reaktor itu amat panas. Nah, jadi dia perlu disejukkan. Kalau tidak, dia akan meletup. Oke, apa dia tenaga nuklir ini? Merupakan tenaga alternatif ya yang boleh menjadi tenaga elektrik bagi menggantikan atau mengurangkan penggunaan petroleum dan juga arang batu ya. Oke, dulu masa cikgu mengajar ya, mula-mula dulu tajuk dan satu cikgu pernah bagi tahu ya, tenaga nuklir ini satu tenaga yang sangat dahsyat ya, sangat dahsyat. Oke, ada satu fakta ya, dikatakan kalau kita gunakan bahan daripada tenaga nuklir ini, contohnya uranium ya ataupun plutonium, itu sebesar biji sawi ya. Tengok biji sawi, jam size lebih kecil lagi daripada kacang hijau ya.
Kalau kita masukkan ke dalam sebuah motoka, tenaganya itu, ini perbandingan lah ya. Dia boleh mengelilingi bumi 7 kali. Kamu bayangkan. Tenaga daripada plutonium ataupun uranium itu cuma sebesar biji sawi ya. Kita masukkan dalam kereta ya, kereta. Kereta seperti beton saga lah. Ya, gantikan dia punya minyak. Dia boleh mengelilingi bumi itu 7 kali. Maksudnya tenaga yang dihasilkan itu sangat besar lah ya, sangat besar dan juga sangat banyak. Ya, kita tidak perlu kuantiti yang banyak. Oke, kalau petroleum, oke, untuk menjanakan jana kuasa satu Sabah ini perlu berjuta liter atau beribu liter ya. Ataupun kalau guna arang batu perlu bertantan arang batu ya. Nah, tetapi kalau guna tenaga nuklir dia cuma guna sangat dalam kuantiti yang sangat sedikit, tetapi dia boleh menjana tenaga yang sangat besar ya, dan juga sangat banyak lah. Oke, jadi tenaga yang hasil daripada tenaga nuklir ini dia lebih besar efisien berbanding dengan sumber tenaga lain lah. Oke, yang kedua, tenaga nuklir ini dia menghasilkan sinaran mengion. Oke, yang digunakan dalam pelbagai bidang perubatan. Oke, seperti alat inilah yang di depan ini ya, scanner ini ya. Scanner 4 dimensi. Ya, dia boleh menembusi keseluruhan. Kita punya tulang-tulang pun dia boleh scan ya, tembus menembus. Oke, pertanian. Oke, dalam bidang pertanian. Oke, maksudnya sama ada juga terangkan baru-baru ini kan. Oke, tajuk yang sebelum ini kita ada sentuh. Dalam bidang perindustrian pun sama juga lah. Oke, jadi secara tidak langsung penggunaan tenaga nuklir ini telah meningkatkan taraf kesehatan. Ya, maksudnya melalui sinaran mengion ini, penyakit-penyakit bara atau kanker yang menjadi pembunuh utama manusia ya pada masa kini dapat dirawatlah dengan lebih mudah lagi lah. Ya, oke. Jadi taraf hidup kita menjadi semakin baik lah. Oke, tenaga nuklir membebaskan jumlah gas rumah hijau yang sedikit. Dia tidak membebaskan gas karbon dioksida. Ya, tidak seperti penggunaan petroleum ataupun bahan api diesel ya, ataupun arang batu. Dia banyak menghasilkan gas rumah hijau. Jadi memberi kesan kepada alam sekitar. Ini kelebihan dia. Oke. Oke, ini pula dia punya masalah. Ini dia punya masalah. Oke, di samping tenaga nuklir ini menghasilkan tenaga yang efisien, yang banyak, ya, menggunakan bahan yang sedikit tetapi tenaga yang cukup besar terhasil. Oke, tetapi dia menghasilkan sisa radioaktif, oke, yang boleh menjejaskan kesehatan serta mengancam nyawa semua hidupan. Sisa dia nih ya, sisa radioaktif. Oke. Kita pernah nampak simbol ini kan kalau kamu pergi hospital, ya macam kipas tuh ya, macam bila-bila kipas ini. Kan? Kalau simbol ini kamu biasa nampak lah, ini beracun. Oke, jadi kalau kamu nampak simbol ini jangan hampiri ya. Sebab sinaran ini kita tidak lihat. Oke, kita tidak nampak. Dia bukan sebuah lori besar yang datang melanggar kita ya. Dari jauh lagi kamu sudah tampak, lori ini masalah ini, cepat lari. Kalau tidak dilanggar, kalau kita kena langgar oleh lori ini, kita akan binasa. Sinaran ini kita tidak nampak, tetapi ahli sains dia menggunakan simbol ini. Jadi kalau nampak simbol ini, maksudnya kawasan itu ada penggunaan bahan radioaktif.
Bila ada penggunaan bahan radioaktif, maksudnya dia akan menghasilkan sisa lah. Ya, oke, siapa tahu macam mana sinaran ini boleh membunuh. Nampak cerita-cerita sains kan tentang radioaktif? Ya, boleh kongsi dengan cikgu di sini ataupun kawan-kawan yang lain. Macam mana sinaran ini dia boleh mengancam? Ada, tidak ada segan mau bercakap. Shirley, ya, tengok cerita-cerita James Bond kah? Sekarang nih Astro dia ada cerita James Bond kan? Kalau yang ada Astro lah. Banyak cerita dia tentang dia punya musuh itu mau menggunakan radioaktif ataupun bom nuklir secara tidak betul lah. Jadi James Bond ini sebagai penyelamat. Oke, kita ambil contoh lah ya kejadian letupan bom nuklir ya, bom atom. Bom atom. Oke, bom atom semasa Perang Dunia Kedua ya di Jepun kan. Terus Jepun menyerah kalah ya. Itu kesan dari segi letupan. Oke. Kemudian ada satu contoh lagi, Chernobyl. Chernobyl ini pun ada dalam cerita ya, dalam dijadikan sebagai wayang lah, movie kan, Chernobyl. Oke, jadi Cikgu Yazul, ada perkongsian Zul? Oke, tiada. Oke, jadi sisa ini dia macam kalau kita berdiri di bawah cahaya matahari dalam tempo yang sangat lama, ya kamu akan panas dan kamu akan berpeluh kan, panas dan berpeluh. Oke, tapi kalau sinar radioaktif ini dia bila kita kena dia akan menyebabkan kita punya kulit ini akan apa, rosak ya, rosak. Oke, rosak karena sinarannya itu sangat tinggi ya, kadar sinaran dia sangat tinggi, jadi kita punya sel-sel badan ini dia akan rusak sampai ke suatu tahap ya Ciko pun tidak pernah nampak ya, dikatakan kulit-kulit kita akan melecur seolah-olah disiram dengan air panas. Nah, seolah-olah disiram dengan air panas, melecurlah. Kata lain kalau kamu ambil daging itu siram air panas yang mendidih, dia akan kupaskan, melecurlah. Oke, jadi kesan dia itulah kalau sel-sel kulit kita sel-sel kita mati ataupun melecur, jadi pasti kita akan mati juga lah, pasti kita akan mati. Jadi tidak nampak ya, sinaran itu kita tidak nampak. Contoh lah kamu lalu kawasan itu kan, rupanya di kawasan itu ada sinaran. Bila kamu lalu, kita kena, mungkin dia tidak serta merta terus kamu melecur. Bila kamu balik rumah, kamu dapati ada perubahan sudah dalam kamu punya kulit. Nah, merasa gatal. Nah, oke. Tiba-tiba kulit kamu itu dia jadi buruk. Kenapa jadi buruk? Sebab sel-selnya sudah mati. Tinggal rangka seperti dalam gambar ini. Oke, bukan serta merta lah. Sebab sinaran ini dia akan membunuh secara perlahan lah. Oke, nanti kita cerita dia punya kesan buruk nanti ya. Panjang ada dia punya slide. Oke, tenaga yang dihasilkan sangat besar. Jika disalahgunakan boleh menyebabkan kematian lah. Oke, kita pernah dengar. Tadi juga sebut bom atom. Oke, bom nuklir, bom hidrogen. Apa beza ketiga-tiganya? Ya, depan ini contoh letupan bom nuklir. Oke,
Jadi kalau kamu rajin, kamu Google bom atom, bom nuklir, dan juga bom hidrogen. Cikgu cuma beritahu, kalau zaman perang dunia kedua itu kita panggil dia sebagai bom atom. Nah, sekarang ini kita zaman tahun 80 70-an ya, dia sudah upgrade menjadi bom nuklir. Ya tahun 2000 ke atas dia sudah jadi bom hidrogen. Bom hidrogen dia punya kesan dia kalau tenaga hidrogen ini dengan atom yang semasa perang dunia kedua tuh beribu kali ganda dia punya impact dia, bom bom hidrogen ya. Coba bayangkan kalau diguna dalam peperangan setiap hari bulan, muka bumi Sabah Sarawak Kalimantan ini hilang jadi laut terus rata. Nah, jadi coba bayangkan kalau diguna lah, sebab tenaga dia sangat kuat. Oke, bagaimanakah tenaga nuklir ini dihasilkan? Tenaga ya, bukan bukan dia punya bahan, itu memang ada ya. Bahan atom ini memang ada wujud secara semula jadi ya, kita sudah belajarkan unsur itu ya. Uranium dan juga plutonium itu ada di dalam muka bumi ini, cuma benda itu kita proses untuk menghasilkan tenaga nuklir. Oke, penghasilan tenaga nuklir yang pertama sekali inilah ya, melalui tindak balas di dalam nukleus atom. Oke, yaitu melalui proses, kalau ingat ini ya, pembelahan nukleus dan juga pelakuran nukleus. Oke, macam mana pembelahan nukleus dan juga pelakuran ini? Oke, pembelahan. Oke, pembelahan nukleus merupakan proses pemecahan satu nukleus radioaktif yang berat kepada dua atau lebih nukleus yang lebih ringan dan lebih stabil. Oke, semasa proses ini berlaku, dia akan membebaskan tenaga yang cukup banyak. Nah, itu yang penting di sini. Ya, kalau tidak berlaku pembelahan nukleus, tenaga tidak akan dibebaskan. Oke, pembelahan nukleus berlaku apabila satu neutron ya, yang perlahan membedil satu nukleus radioaktif yang berat seperti uranium 235. Oke, bedilan daripada neutron itu menyebabkan nukleus itu pecah kepada dua atau lebih dan lebih stabil. Proses ini akan membebaskan lebih banyak tenaga. Oke, ini contoh. Oke, neutron ini kita akan tembak kepada uranium 235. Nah, uranium 235 ini atom lah. Oke, unsur atom ataupun unsur nuklir lah. Oke, bila dia tembak kepada uranium ini, maka dia akan meletup menjadi dua. Semasa dia pecah dua itu, dia akan membebaskan tenaga yang sangat besar lah. Oke. Dan proses ini berlaku secara berterusan, tidak ada habisnya. Ya. Maksudnya yang dua ini, yang dua biji ini ya, yang dua sudah pecah ini dia akan pecah lagi kepada dua. Ya, maksudnya tiga ini akan berganda lagi. Dia berganda sampai satu tahap yang tidak terkata lah, ya. Jadi di situ tenaga itu akan apa? Semakin bertambah seperti dalam gambar nih kan. Nah, inilah. Oke, nampak punya awan. Ya, dia pecah, letup besar, sangat besar. Ya. Sampai satu tahap dia habislah juga sebenarnya ya. Nah, kalau tidak dia meletup tanpa hati itu musnahlah dunia ini kan. Tapi jarak dia mau berhenti sehingga berat berpuluh-puluh kilometer ya. Ini atom, kalau hidrogen mungkin berpuluh-puluh kilometer ya. Oke. Jadi kita balik kepada ini. Oke. Jadi yang pertama ini ya pembelahan, yang kedua pelakuran. Apa dia pelakuran? Oke, pelakuran nukleus merupakan satu proses percantuman atau penggabungan dua nukleus radioaktif yang ringan untuk membentuk satu nukleus yang lebih berat disertai dengan pembebasan tenaga.
Oke, sebagai contoh dua nukleus kecil dan ringan seperti deuterium dan juga uh, tritium, yaitu isotop hidrogen, bercantum dan membentuk satu nukleus yang lebih besar dan lebih berat. Tadi juga ada bagi sebutkan atom, bom nuklir, dan juga bom hidrogen. Nah, inilah yang kalau disalahguna dia akan jadi bom, dipanggil sebagai bom hidrogen, ya. Kalau tadi itu dia pecah dua kan, dia pecah dua, dia menghasilkan tenaga. Yang ini tidak, ini dia bergabung. Nah, dia akan bergabung, tetapi proses dia lagi dahsyat berbanding pembelahan, di mana uh, tenaga yang terhasil daripada penggabungan tadi itu sangat, sangat banyak lah, sangat besar, ya. Oke, proses ini berlaku pada suhu yang amat tinggi. Amat tinggi ini kita tidak pastilah berapa, 200 derajat Celcius kah, 2000 derajat Celcius kah, ataupun 2 juta derajat Celcius kah. Tetapi suhu yang amat tinggi baru dia boleh bergabung. Jadi bayangkan kalau suhu yang amat tinggi ya, contohnya 100.000 derajat Celcius. Coba bayangkan apa yang akan berlaku kepada benda-benda yang di sekelilingnya. Ya, sudah tentulah meleburkan, mencair. Ya, dia tidak akan berlaku pada suhu 100 derajat Celcius, sekadar air yang mendidih. Ya, jadi proses ini akan membebaskan tenaga nuklir yang lebih banyak berbanding dengan pembelahan nukleus. Oke, ini dia punya gambaran yang berlaku, ya. Ya, pelakuran dua isotop hidrogen ini. Oke, maksudnya dia akan bergabung ya, deuterium 2 biji, tritium 3 biji. Dia bergabung, dia akan membentuk helium. Tapi masa dia bergabung itu sebelum jadi helium, disitulah dia menghasilkan suhu yang sangat tinggi dan juga tenaga yang sangat besar. Oke, penjanaan tenaga elektrik daripada tenaga nuklir. Jadi seperti yang Cikgu nyatakan awal-awal tadi, negara-negara ada lebih kurang 30 negara ya di dunia ini telah menggunakan tenaga nuklir ini untuk menjana tenaga elektrik. Oke. Jadi kalau kamu masih ingat lagi, proses penjanaan tenaga elektrik ini dia banyak kaedah kan. Antaranya menggunakan petrol, injin petrol, injin diesel, kan. Menggunakan tenaga angin. Oke, menggunakan apa lagi? Empangan, hidroelektrik. Itu dia punya cara. Dan salah satu cara adalah daripada tenaga nuklir. Oke, sebuah stasiun jana kuasa nuklir terdiri pada reaktor nuklir dan juga penjana lah. Oke, reaktor nuklir ini akan menghasilkan tenaga yang sangat besar untuk digunakan oleh stasiun jana kuasa elektrik itulah. Tenaga yang amat besar. Bila belajar tenaga nuklir ini semuanya amat besar, semuanya besar. Oke, ini contoh. Ya. Oke. Jadi kamu tengok gambar raja tersebut dan juga dia punya penerangan. Oke, ini adalah reaktor ya, yang dalam kotak itu ada macam batang-batang besi itu ya. Oke, besi. Nah. Oke. Yang batang-batang besi itu kita panggil sebagai rod. Rod pengawal boron ya. Oke, mengawal kadar tindak balas pembelahan nukleus dengan menyerap neutron yang berlebihan. Ini perlu yang batang-batangnya. Kalau over dia punya pembelahan, meletup ini reaktor nih. Ya, jadi ada rod pengawal lah. Oke, moderator grafit ini dia memperlahankan pergerakan neutron itu. Maksudnya dia boleh kawal lah. Kalau over akan meletup reaktor ini ya. Oke, dia punya bahan api di situ adalah uranium. Bahan api dia adalah uranium. Jadi ada dua cara kan, satu ditembak,
satu dikasih gabung. Tapi biasanya reaktor ini dia tembak lah, dipecahkan. Ya, ditembak dia, uranium itu ditembak. Bila dia pecah dua, dia akan membebaskan tenaga lah, pembelahan. Nah ini pembelahan nukleus kan, maksudnya dia bukan penggabungan, pelakuran. Jadi haba ataupun tenaga yang bebas daripada nukleus ini dia akan memanaskan gas ataupun ialah gas yang ada dalam reaktor ini. Kemudian gas yang panas ini tadi akan keluar, ya dia akan keluar. Tengok anak panah itu ya. Nah, gas itu akan keluar. Kemudian dia masuk kepada. Oke, sebelum itu kita tengok dulu dia punya bahan-bahan yang ada dalam reaktor ya. Oke, perisai konkrit. Oke, mengelakkan kebocoran sinaran radioaktif daripada reaktor lah. Nah, ini maksudnya ini semua ini diperbuat daripada apa namanya? Konkrit ataupun simen yang sangat tebal. Bukan macam simen di rumah kita ya. Simen ini sangat tebal. Kalau tidak tebal, sinaran itu boleh tembus. Jadi akan mengancam nyawa pekerja-pekerja yang bekerja di sini. Tebal dia berapa meter ke kilometer kita tidak pastilah ya. Oke. Agen penyejuk ini pula fungsi dia untuk menyejukkan gas yang terhasil ini. Sebab gas yang sangat panas ini kalau tidak terkawal dia akan memusnahkan reaktor inilah. Itu dia punya ini. Dia akan memusnahkan reaktor tersebut lah. Oke, ini dia punya sambungan. Tengok balik gambar ya. Nah, jadi kalau kita lihat di sini steam panas tadi itu yang keluar dari sini kan, yang panas ini dari sini dia akan keluar. Oke, dari sini dia akan keluar. Oke, dia akan pergi ke sinilah. Oke, steam panas itu dia akan keluar. Kemudian dia akan pergi kepada turbin. Nah, ini macam yang kita belajar dalam jana kuasa hidroelektrik lah. Oke, turbin ini akan diputarkan oleh aliran steam. Oke, turbin ini akan bersambung dengan magnet. Oke, magnet ini akan menjana tenaga elektrik. Tenaga elektrik itu dia akan sambung ke pencawang lah. Ya, pencawang. Dan seterusnya daripada pencawang itu dia akan sambung ke kawasan-kawasan perumahan, industri, bandar, dari bandar ke bandar. Ya. Oke, kondensor fungsinya supaya menyejukkan ya jana kuasa inilah. Oke, menyejukkan jana kuasa ini. Kondensor. Ini yang kamu nampak tadi ada 8 tangki itu kan. Apa ada tangki besar ini? Ini dipanggil sebagai menara penyejukan. Seperti dalam gambar nih ya. Ini 2 saja kan. Artinya kalau 2 itu kegunaan tenaga di situ tidak banyak lah. Tapi kalau menara penyejukan ini sangat banyak sampai 8, maksudnya dia sangat besar lah ya. Oke, ini adalah first city in the world to build by atomic power. Oke, ini adalah stasiun jana kuasa nuklir yang pertama di dunia ya. Ini dia punya, masih ada sehingga hari inilah. Kamu boleh google lah nanti ya. Darko Idaho, dalam sini ada begitu ya. Oke, Arco di Idaho, Amerika Serikat ya. Merupakan bandar pertama di dunia yang menggunakan kuasa elektrik yang dijana oleh tenaga nuklir pada tahun bermula pada 17 Julai 1955. Dia punya reaktor dipanggil Borax 3 ya. Dibina di Makmal National Argon. Oke, sekarang kita tengok reaktor nuklir di Malaysia pula. Ya. Oke, Malaysia memiliki sebuah reaktor nuklir berkuasa 1 megawatt milik Agensi Nuklir Malaysia. Mula beroperasi pada tahun 82. Kalau kita kira-kira sekarang ini sudah masuk tahun 2022 sudah kan? 30 tahun dahulu kita sudah terlibat ya tentang jana kuasa nuklir ini lah. Oke, namun reaktor ini hanya untuk tujuan latihan, penyelidikan dan penghasilan radioisotop saja.
Maksudnya negara kita tidak bina untuk digunakan untuk menjana tenaga hidroelektrik. Siapa boleh bagi jawaban? Kenapa kita tidak guna reaktor nuklir di Malaysia ini? Sri, Aziza yang hadir, Nur Ainin. Dengar suara cikgu? Dengar cikgu. Kenapa negara kita tidak guna ini reaktor nuklir nih? Coba bagi sebab. Sedangkan kita sudah 30 tahun dulu sudah ada asas ataupun ada pengetahuan tentang reaktor nuklir nih. Tapi kita tidak guna pun sampai hari ini. Coba bagi penjelasan. Coba bagi sebab yang kamu rasa-rasa lah. Sri? Aziza? Nyap saja. Boleh? Oke. Oke. Negara kita ada sumber lain sebenarnya ya. Antaranya adalah jana kuasa hidroelektrik. Ya, jana kuasa hidroelektrik. Negara kita ada jana kuasa hidroelektrik. Oke, yang kedua, kita waktu itu tidak memerlukan begitu banyak lah ya sumber tenaga berbanding dengan negara maju. Mereka perlu tenaga elektrik yang banyak sebab mereka negara perindustrian. Mereka perlukan jana kuasa elektrik yang boleh membekalkan tenaga elektrik yang membolehkan mereka punya industri itu berjalan tanpa gangguan. Negara Amerika Syarikat, Jepun kan, negara-negara di Eropa, Rusia semua. Kita tidak perlu lagi. Yang paling penting sekali ialah kesan sebenarnya ya daripada jana kuasa ini sekiranya berlaku kejadian seperti kebocoran ataupun letupan, Malaysia tidak sanggup untuk kita punya negara belum bersedia lah ya, maksudnya dari segi kita punya persiapan ya kalau berlaku reaktor ini bermasalah, berlaku kebocoran, di situ kita tidak ada, belum cukup pakar lagi. Ini contoh ataupun dalam jana kuasa yang ada di Malaysia ya. Hati-hati, Anda berada di daerah pengendalian. Penerimaan dosis radiasi dapat mencapai lebih 10 UVSV per jam. Ini dia punya keadaan ataupun gambaran bila kita berada dalam station jana kuasa hidro ini ya, ataupun di pusat penyelidikan. Tidak boleh terlalu lama terdedah. Terlalu lama nanti kesannya kepada kita punya alat tubuh badan. Sehingga kini tenaga nuklir terus menjadi pilihan bagi negara-negara dunia sebagai sumber alternatif ya. Terdapat beberapa sebab mengapa negara ini memilih tenaga nuklir sebagai sumber tenaga mereka. Nanti kamu buat research, kajian. Kebanyakan negara yang menggunakan tenaga nuklir karena kurang sumber tenaga lain seperti arang batu dan juga petroleum. Seterusnya kos yang amat tinggi diperlukan jika mereka mengimport sumber tenaga ini dari negara lain. Jadi sebab itu mereka perlu gunakan tenaga seperti tenaga nuklir inilah. Keluasan negara yang besar serta kepadatan penduduk yang tinggi. Ini seperti juga dinyatakan tadi. Kalau negara itu sangat luas, penduduk sangat tinggi, maka keperluan tenaga elektrik dia pun sudah tentulah besar. Ya, kalau dia perlukan tenaga elektrik yang besar, dia perlukan jana kuasa yang besar juga untuk menghasilkan tenaga tersebut. Jadi salah satu tenaga yang boleh menghasilkan tenaga elektrik ini yang cukup besar adalah menggunakan tenaga nuklir. Reaktor nuklir di Slovakia contohnya mampu menghasilkan tenaga elektrik yang melebihi keperluan negaranya. Sebagai contoh ya, negara kita menghasilkan tenaga nuklir ataupun kita ada reaktor nuklir ya,
tenaga kita ini lebih ya, kita boleh hantar saluran tenaga itu ke negara-negara jiran seperti Indonesia ataupun Filipina. Jadi akan menjadi sumber pendapatan kepada negara kita lah. Oke, teknologi yang canggih ya. Oke, kajian dan pembangunan sentiasa dilakukan oleh negara-negara yang menggunakan tenaga nuklir. Hasilnya, mereka kini memiliki teknologi yang lebih canggih serta mampu mengurangkan risiko yang berlaku kepada reaktor nuklir. Contohnya pembinaan makmal nasional argon yang dimiliki oleh Amerika Syarikat. Oke, teknologi yang canggih. Oke, kalau kamu pernah lihat, pernah dengar, kita telah berlaku satu gempa bumi yang dahsyat ya di negara Jepun, sehingga dia punya reaktor nuklir dia itu Fukushima itu pecah ya, retak. Itu negara maju ya, negara Jepun retak. Nah, dia pecah atau retak, reaktor itu telah membebaskan sisa radioaktif. Bayangkan negara Jepun pun bila berlaku keadaan itu mereka pun huru hara juga untuk menyelesaikan ya, untuk mengawal sebab sisa radioaktif ini kalau dia bebas ke udara dia mengambil masa sehingga 30 tahun ya, sehingga 30 tahun baru dia hilang. Bayangkan 30 tahun. Coba Google ya, peristiwa letupan Chernobyl. Kawasan itu telah ditinggalkan sehingga 30 tahun. Tidak ada benda hidup yang mau tinggal di sana. Ya, sebab masih ada sisa-sisa radioaktif di sana ya. Kalau kamu tinggal nanti banyak kesan buruk akan Oke. Di saja itu saja yang ingin Cikgu sampaikan di sini ya untuk PDPR hari ini. Ya, Cikgu buka sesi soal jawab kalau ada lah. Dah, ada yang perlu dijelaskan tentang ini? Ya, ada 2 tajuk kecil kita sentuh hari ini ya. Oke, 12.2 penghasilan tenaga nuklir dan juga apa itu tenaga nuklir lah, penggunaan tenaga nuklir. Oke, cukup kira sampai 3. 1, 2, 3. Pertanyaan. Ada cikgu pasal pekerjaan. Kalau orang yang kerja di bahagian itulah tenaga nuklir itu, dia punya pemakaian itu macam mana? Oke. Pakai teruskan cikgu. Oke, terima kasih. Oke, selain yang bagus. Nah, tentu kamu pernah nampak kalau yang seperti yang juga awal-awal begitu ada cerita-cerita James Bond, ya cerita-cerita tentang teknologi inilah ya. Oke, dia punya pakaian itu dia macam pakaian angkasawan ya. Bukan yang seperti dalam gambar nih. Tadi ini bukan seperti ini YBKJ nih. Dulu waktu dia jadi menteri teknologi nih. Dia bukan pakai pakaian-pakaian seperti ini ya. Ini yang maksudnya yang kadar radiasi dia ini sangat rendah lah ya, selamat. Maksudnya dia tidak perlu memakai sarung tangan getah ya, glove, tidak perlu memakai helmet. Sebabnya kalau di kawasan industri nuklir ini dari segi pakaian dia memang lengkap dengan apa tuh simbol amaran ataupun siren ya, ada indikator dia ya, macam ini ada nomor nih kan, kalau kamu nampak lah ya, kalau cikgu punya screen ini 06.9 ya, ini mungkin kadar radiasi yang keluar, mungkin kalau 06.9 ini rendah, jadi bolehlah pakai pakaian seperti ini. Tapi kalau di kawasan yang sangat tinggi dia ada pakaian khas seperti angkasa lepas, coba kita seperti pakaian angkasa lepas ya, mungkin cikgu boleh tunjuk ya di usia dia punya nih.
Ya, pakaian khas lah, bukan pakaian biasa ya. Ada soalan lain lagi? Tidak, cikgu. Memang sangat sangat inilah ya, tenaga nuklir ini. Itu yang menarik lah sebenarnya. Coba, betul. Nah, oke, kalau tidak ada, nanti cikgu akan share beberapa link lah tentang yang ada cikgu sebut tadi itu kan, yang bencana ya, Chernobyl. Google sendiri pun boleh juga, tentang bom atom, bom hidrogen, dan juga bom nuklir. Apa tiga beza ketiga-tiganya? Kamu boleh nampak lah nanti. Ya, oke. Kalau tidak ada apa-apa pertanyaan, sekarang sudah 10.30. Hari ini panjang kita punya sesi, ya sejam ya. Oke, terima kasih kepada yang hadir. Oke, rekaman nanti juga akan share di dalam YouTube untuk kawan-kawan kamu yang tidak hadir lah. Oke, kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi. Waalaikumsalam, cikgu. Terima kasih, cikgu. Salam cikgu, terima kasih.